Woi semuanya, jangan lupa ya pada di subrek. Diem-diem bae. Dut, panas amat ini tempat ya. Kebun rada adem-adem ya pisan. Mana gue lagi perawatan ini. Tuh ya, ini mah gak ada yang demen kalau gue pada belang pada hitam begini mah. Tuh, tangan belang banget tuh, buset. Pakai cobek belang hitam begini. Ya, pantat kuali. Mau beli perawatan udah geblek duit. Ini siapa yang gue suruh ya, bocah nih. Lah, si Caplang nih. Lah, ngapa, Prik? Udah, mari, duduk, mari. Aduh, mari, gue ada tugas nih. Tugas apa ya? Jadi gini nih. Ya. Gue mau deketin Nono. Siapa sih? Ya Nono. Yang mana? Belah sono no, belah sono no. Oh, sebelah sono no. Iya, biar kulit gue tuh putih, es. Oh, biar putih. Iya. Nih, gue lagi perawatan nih ya. Nah, karena gue punya duit gope nih. Gue nggak mau tahu lu, gue kudu dapat masker. Gimana caranya, Ge? Ya elah, beli masker di gope. Kudu inisiatif lu. Jet deh. Orang mah pakai otak, jangan pakai dengkul. Bro, jalan, jalan, jalan. Jalan nih. Jalan, gue nggak mau tahu pokoknya nih. Pokoknya kudu dapet nih, gue nggak mau tahu. Ntar kudu ada di mari. Bodo amat mau gimana, Ge? Usun, usun, meret, meret, cari. Udah dah, gue cari dah. Ayo, meret, meret, mana meret. No, meret. Pokoknya harus ada ya, masker. Ya elah, gue disuruh beli masker lagi. Mana duit gope? Cukup apa enggak ini ya? Ah, si Jabri mah bener-bener gila tuh bocah. Kerjain aja dah. Biarin dah, biar buduk-buduk tuh bocah tuh. Nah, udah sampai nih. Nah, ini dia nih yang gue cari-cari nih. Ini dia nih, slubrik buat masker kayak sampi nih. Ngasih duit 500, suruh beli masker. Mampus lu, gua kerjain. Ini dia. Mampus lu, gua kerjain pakai tai sapi. Gidugan-gidugan lu ah. Bagian ah, gua mah yang penting gua udah beliin dia masker. Caplang lama banget disuruhnya. Mantau gua mantau kayak gini belum datang juga. No, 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 bocah no. Dah. Lama banget. Buset, aku nyari susah banget ini. Nyari apaan? Masker. Tuh. Lah, masker gini banget. Lah, ini masker tradisional yang terbarunya ini. Nah, gini masker gini banget tempatnya. Gini banget baunya. Apa emang gini? Emang begitu. Yang bener lu, tapi bisa bikin putih kan? Iyalah. Ya udah, gue coba nih ya maskernya nih. Set, ini mah muka gue jadi bening kayaknya udah pakai ginian mah. Tuh, cuman, waduh, ini mah aroma terapi nih gue pakai dah muka. Set, enak nih kayaknya nih. Adem banget, set kenyis. Iya nih. Bener nih. Set, iya juga nih. Bener Plang, ini Plang. Aduh, kalau gini mah bening ini muka gua, buset. Seger banget. Gini amat sih baunya. Beneran banget sih lu. Tuh, buset. Baunya itu loh. Tuh. Lah, emang lu main tahu Brik itu apaan, Brik? Lah, apaan emang? Tai kebo. Buset, brengsek. Anjing bocah, kampret. Belepotan muka sama tai sapi. Enak banget. Aduh, brengsek capang. Suwe lo, gue balas nanti lo.